Recójanme, señores, que yo llegué al paraíso sin estar en el cielo. Pero miren esos pimientos, señores, de todos los colores, de todos los tamaños y de todos los colores. De todos los tamaños. Más, yo ni sé lo que estoy diciendo porque la emoción que yo tenía ese día era tan grande. Miren la berenjena, la tallota, los tomates, los pimientos. Yo llegué al paraíso, señores, sin estar en el cielo. Recójanme que me voy a poner mala. Ay, no, yo me emociono, señores, porque ustedes les saben que a mí me encanta la cocina. Y miren ese pimiento rojo, yo quedé mala. Yo quedé pimiento rojo, tenemos la pitahaya y este día apenas yo había tomado algunas naranjas dulces. Señores, nada, miren la mantequilla. La mantequilla del Bravo es buena, me gusta. Y esos son los productos, miren todas las carnes, qué bella, qué bien organizada, todo limpio, todo oloroso. Dios mío, ¿qué es esto? Eso fue lo que hice la cuenta. Ese sol y ese mar, Dios mío, azul turquesa, me bebí una agua de coco, señores.